Kum 13 a pha tangvalno khat in nitumna lam zuana a zin meileng tungah lungkim takin hong tu phiuphiau hi. Tua ni pen ni sa mahmah in khualum mahmah taleh maitai hiuhiau in lungkim tuak mahmah hi. Khualzin dangte ahih leh khualum le leivui tamna hangin phun nuknuk uh hi. Pawlkhat in meileng lampi hoih lohna hangin kilok langlang teng nuamsa loin phun uh hi. Khualzin a tamzawte tua bangin maitai het loin om ciat uh hi. Tua ni-a khualzin pen tawldamhuai het loin gimhuai-in lamsau phadiak tawh kibang hi. Tangvalno ahih leh midangte nopsak loh phunna ahi khuakeu leivui nisa lakah nopsak tuak mahmah in lungkim tuak mahmah hi. Tangvalno maitai hiuhiau in a om lamdangsa ahih manin theihnopna tawh a kianga om a tunupi khat in, "Ka ta aw, hih khualumte cimtak lo na hiam? Nisa le leivui hangin nang gimse lo na hiam?" ci-in hong dong hi. "Nu aw, tawmbel gim mah ing, ahi zongin phamawh sa lo keng," ci-in tangvalno in dawng kik hi. Nupinu in, "Bang hangin maw?" ci-in dong kik ding a cih laitakin tangvalno in, "Bang hang hiam cih leh a khawlna ding mun ka tun ciangin ka pa in kei hong dawn ding hi," ci hi. Hih leitung in i khualzinna mun hi. Gimhuai-in tawldamna om lo kha ding hi. Kim le paam huzapte in nisa bangin hong hulin hong kangtum dek zel thei a, leivui bangin siatna le gitlohna kizel hi. Ahi zongin vantungah i Pa in khualzinna mungah eite hong dawn dingin hong ngakin om hi. Khualzinna lampi haksa in sau kha ding hi. Gimna, tawlna, haksatna, vangik le lungkiatnate nawk kha mah ding hi teh. Khualzinna a bei ciangin a hong dawn ding pa maitang muhna ding ngaihsun kawmin kalsuan lecin na khualzinna lamzangin tawldam ding hi. Mate lian 11 a neu 28, "Vangik pua gim mi khempeuhte aw, ka kiangah hong pai un, tawldamna kong pia ding hi." Mangmuhna lian 21 a neu 3 pan 4, "Kumpi tokhum panin aw ngaih mahmah khat ka za a, tu-in Pasian tenna mite tawh omkhawm ta ding a, amah amaute tawh a tengkhawm ding hi. Amaute ama mi hi ding uh a, Pasian mahmah amau tawh omkhawm, amaute Pasian hi ding hi. Amah in amaute mit a khitui khempeuh a nulsak ding hi. A luinate paizia mangthang zo ahih manin tua lai-ah natna, sihna, thumna, kahnate a om nawn kei ding hi."